kadokave aphan sitame nelitum pini kachopha pon a press meet alam aphuthak nelitum nanglitum aphan than paklar pon ingtung. Lasi non nelitum ladak pini kachingrum-i nangkok abangke patumi kedamtang tarik 2, alangli Sang-et Singnarpi pu, alangli aphrang ke alangli WKSA along alangli sitame nangklemdunlo, secretary pusi nelitum hok ponlo. Sita halaso abangke nelitum secretary abangke bangkethom si bipon. Number one secretary abangke Ritika Teronpi, alangli abangke klem apor avelo pu amatsi, neli ke non sitame charli bomlang pu amatsi apor abang asap paduri dokok apot non laso dak ke ne nangcheklangdundedetpo ba nangklemdun thekthedetpo baideo pu nangchethan pame amatsi alangli abangke nangdundedetlo. Lasi lason thaksi Ritika alar kosonsi ako Sang-et aphan ko pek ponloklo. Sita Sang-et abang aphan ta nelitum hang pon ponlo, hang ponpe pusi neliphan sitame nangkipu ba, jat alam sitame dimi anuvet si klemdet nangthan ponpe pusi alangliphan nang atumi along ke neliphan kipu lasi. Labangke ahok kali, athema alangphan sitame neli hanglo lapen arni ponlo ajat akam along sitame. Athe pi apotsi neli non labangso Sang-et amen ke-en nangkok ma pulo tangte neli lamklar chipi nangkoklo, lasi neli sitame pini abang lamklar si neli nanglitum angno sitame ningje ponpo. Alangliphan sitame nelitum hanglo, nangdun non ba lason akam do pupo, alang abang pupo neli apor ave. Lapen ne abangke klemkledetpo bon ne dojoipo. Ba lapusonsi pajutkokpo WKSA ke pusi alangli kai sitame lasonsi ningjedet titi. Amatsi nelitum abang mathalo, lapuson lo pu tangte nang nangning ajongsi hanghelo pulo tangte dojoi non ente, aning kehang atum dolang apot. Kaprek arloso student atum punon ba sarpimar atum pusitame aning kehang atum dolang apot, latum paklemdun nang ante. Pu amatsi nelitum abangke alangphan abangke expel pondetlo. Totally alangphan ke expel ardi ding-olo, alangphan abang ta. Lapen lason thaksi ako Serdihun Katharpi. Alangli abang ta, halaso abang ta nangdundunlo first abangke. Alanglitum kachipu abangke netum hala WKSA ke-form cheng achumlo pusi alangtum chipu. Ahoklo, alanglitum halaso form lo, sitame alanglitum klem thekthedet pen ajoksi non abangke pavedetlo, alanglitum ke inut ta klem thekthepo damjui, inut ta klem thekthepo damjui. Amatsi lason thaksi nelitum abang ajali pusitame so-arlo som mati di, lasi nelitum ke paviring tungte. La amatsi Serdihun Katharpi aphan ta neli arni ponlo, hang ponlo, netum lapuson lason akam do, program do pulote alang abang pupo, o, neke oso lang abang ave. Lapusi baideo nangning ori ne abang pute apor nangchipidun thekthedetpo, ne oso lang abang ave, apo le kedo kali pu alangli ningjelo. Amatsi lapu lo pu tangte choklo ante to nang ta jongsi apor ave pulote, lapu nang osomar ta chelang nangji apot itum ke so-arlo atum ke hem ta chelang nangji, osomar ta chelang nangji, rat sai ta klem nangji, nang un-e pulo tangte choklo ante pulo alang ta nangdundedetlo. Nelitum alang mathan ponpe ba hang ponpe pu kali. Totally alang lo meme thangsi apor nangchipidun thekthelo. Lasi atumi alangtum kaningje abang totally WKSA abangke pavedetpo pusi alangtum ningje banghini vet lata. WKSA member binong ke. Hala apringni aphingni dunprong atum ke lake sarpi atum atum ke thangta chinine. Ako halatum abangke kopi apotsi halatum nangkedun ma pulo tangte WKSA atum nangkehangpo amatsi hala aphi kedunprong asarpimar atum abangke neliphan ison sonni alam akam nangchingkitang atum dokok mane, ison sonni alam akam do baideo nangpangsamdun tha ba nangchingki nangchingvaipidun tha pu lapuson neliphan nangkipu atum do Tokbi hem arloso atum amatsi neli abang pulo mo la apor mesenlo pulote neli nangchingkipidunpo ba nangpangsampidunpo pu ajoine neli kachingkitang do amatsi hala aphi ingni prong atum asarpi atum abangke WKSA nangkepha pu amatsi nangdunlo. Aphi abangke dimi avedet, ha padu ke dimi aphansi lapuson purong amat netum abangke thangta chinine amatsi manghudun vonglo pusi patumi arni kangsam sitame alangtum neliphan sitame phone nangche-call-lo. Nangliphan phone nang-call-lo ma'am sitame phone nangdengdedet amat nelitum chininedet amat dodundetlo. Amatsi choklo thangthe lahai ke lake rat akam along apot lake dolo. Bang pupo ason chibong-i pulo tangte social media platform along nangji pu ason nangthaksi. Hala Sang-et abang ta ning mathalo bon. Neli pulo pulo tangte platform la social media along pulo pulo tangte ne akechoksi keklemlo, neli akamatha ke mepiklo pusi alang chematha tahailo bon sita non rat thekpronglo. Alangli ne so-arlo abangke lapuson keklemkledet nangji apotlo. Athe alangtum le W klem thekthe pusitame padu pavedetpo, WKSA pavedetpo pu ke alang ningjejedet nangji apotlo. Athe WKSA ke lake monit ining kehang, netum ining kehang, bap dimi hasi ke ining kehang jongjong pu kam kali lake. Kadokave Karbi Anglong asarpimar aphan, Karbi Anglong arlo kedo so-arlo atum aphan keraikomdunji aphansi netum ke labangso asong kesengponlo. Lason jongsi alangtum klem thekthe pu chetheklor pulo tangte aphrang pensi alangli la WKSA keseng ta nangdundedet ne apotlo ke. Lason nangsi lahai akam klemji pute aphrang pen aphi aphrang lang matha lapsi klem nangji. Seta alangtum la kamatha dam thekthe. Mate la pula kabuji damtong thekthe apotsi alangtum lason ningjedetlo. Lasi pini neli la kadokave nanglitum aphan kaningje kangtung abang ke lahelo. Neliphan atumi kali kala nangkipu do-an alam sitame lapu, pu baideo sitame ningjepo, lapen pu baideo sitame ningjepo, lapen pu baideo sitame ningjepo. Alanglitum kopima kaningje ke nanglitum sitame rat arjulong prongpo. Athe neli la-an le keklem kechokche ke kali. Neli ke non sitame apor che manage pame pame si neli non sitame kam klem. Lapen la sang-et pu abang ke expel ardi ding-olo. Lapen Serdihun Katharpi sitame alangli methang si lata nangdun apor avelo, baideo nangning oiri pu alang thangsi nangni pamelo. Lasi alangtum banghini aphan ke totally WKSA pen ke expel ardi ding-olo. Alanglitum ke nangkedunde aja. Nelitum le jobordos ke expel pu ta kali de, sitame alanglitum si nangdun apor avelo netum ke pusi netum alangtum hang ponpedet de. Lahelo jo, lasi neli lam abang ke kaningjeji ason dolang. Sita non ko aphrangsi neli lapu secretary aphan apor pipo, lapu ningjedetlo pulotangte ako pu alangliphan piponpo, lalo pulotangte ako pu finance aphan sitame neli paningje ponpo, lasi pu secretary pen paningje ponnang. Ahok alam, lake ahok alam lo. Apatumi apor sangpi, sang-et singnarpi pen kaningje pon rat ahongjai along kepaklang pon alam ke WKSA ke chipri alo lapen dissolve alo pu. Sitame nelitum labangso alam ke kroi thekthe, nelitum ke chipri phre lapen nelitum ke dothipji. Lapen Dimi Hansepi aphan alangli kipu pon alam do, alangli nangkeja pon kememedet ajoksi nelitum tame chipri dun laplo pu keningje pon sitame do. Sitame alangli nangkeja pon kemesen ajoksi pini nelitum sitame arjap dun thippo lapen ladak so-arlo asong do-an sitame alangli along kacherap dunji aphansi nelitum pini arni apor sitame rat ahongjai along cheklanglo. Lapen alangli president hoi pen arpu kepek pontang ateng pen sitame pini rat athengno nanglitum aphan amen sitame paklang ponpo. Aphrangsi lake President Dimi Hansepi, General Secretary lake Mercy Singnarpi, Finance Secretary Priyanka Hansepi, Organizing Secretary Agnes Jalian Hansepi, Office Secretary lake Hunmiling Tipi, Cultural Secretary Sila Inghipi, Games and Sports Secretary lake Pooja Tissopi. La-an helo. Lapu. To, ne patumi diklo ne press meet dolo, former secretary la sang-et Singnarpi pu pen. Alang ke, mane WKSA ke dissolve etlo pu. Pen athe, reason kipi abang ke financial constraint tangho, lam chetonte tangho pu, anpar ke active participation ave pu. Active participation kave ke alang ta kumelo, alangphan jongmelo, alang active participation kave pusi alang nangklemdun un-e pu kipulo. Lapen non itum laso organization keform, lapen keklem, itum kedodun lake financial constraints pu alang kipu, poisa kechoji aphan ba poisa le long-o nangji pu aphan le itum keform kali. Lapen itum ke arlosomar atum kaprek kaprek a-problem do, kenelo hamphang along, pine hem, ape apo hem punon, penan ahem punon, ba sitame kaprek adim punon, non along ke mane, kosonlo. Ili arloso hijan le charjapje cherapre pulote nangkerapdun ba. Pen problem nangkebujidun atum ke kong. Lapen sop ta mane poisa le long chomji pulote kerap ta, kerap atum kong. Lasi netum abang ke poisa lason lason nangpilote nangrapdunpo pu aphan kali. Netum ke mane poisa nangpipepin pen sitame problem pine dolo pulote nangtum rapdun thek ason pute netum ke rapdunji aphan. Lasi laso a-organization ke keform pon. Lasi alang kipu, financial constraints tangho, internal conflict tangho, lapen ke active participation kave pu lahai ajoine si dissolve detlo pu ke lake alang chokche. Athema netum ladak active members atum do, lapen netum la organization kopi aphan si keform ma, netum arlosomar kecheraikomji, lapen kecherap kechetoi, lapen to, kaprek kaprek awareness kepadoi, lahai sitame netum kechethan kechepare kechepamun, lapen kechepangtang ponji kechingthur ponji aphansi netum keform lo, lapen netum aphrang sitame chepangtang ponbompo, lapen netum do-an arlosomar atum aphan sitame, lapen lo charlibom pupe, sarpimar pupe, arlosomar anlo pute, mane, nangcherap nangchetodunji aphan sitame netum